ta cái con ba trang ở ngoài điên lúc gì bao tổng khá bo thay thay như có thấy khăn tung nong nó Hai, bahai nong mai ro, hakayo kam tong manya hanai. Sin video no nai thuja hangka like khai di, sin channel no subscribe khai di, man khangka ba share bo khai di, ang asuk no sano norong thani. Pacheng te los grinyo KSM production eba kokbrok short movie jaga te nanai de naya. Borok te kokbrok short movie mak khanai de eba kai mak khaliya. Tabuk borok no tangai KSM eba kokbrok short movie khaima jaga tangai najakliya abo saimana bagai norok video no last jora kaham ke nadi. Te KSM production o channel ni dara je director bo Pacheng te los krino bini je next video khaima jago te nana je naya borong ni bagai tamo saka abo bahani norok kaham ke khnawi nadi. Jotono lam sukani wati sanala norok hinkai pulan chimi la jora kaham ke khnadi te kaham ke bujinai abo ni bagai norok video no cut eba ke skip ta khadi jodi norok video no cut eba skip khakyan ke kaham ke buji man galak ang abon sanai norok last jora kaham ke khanana bagai try khadi te amhano norok no buji rina bagai try khainai norok hinkai baksa saimano te baksa saime botona KSM production ni Pacheng botangi short movie khaya angi tongka tabo kok hinkai abose thanai chalo KSM production ni Pacheng ni je photo te video viral angmani aboni bagai KSM production channel Pacheng no norok nugui manliya abo jotono saimano te baksa saime bahino tongna tei aboni logi logi los kri bahino je video khaima jago tangai phaliya tangai nukjakliya abo te hini kabama borno wan sukjak eba ke wan alajak tei baksa borok saima ya bahino tongna Pacheng ni tamo video eba ke tamo photo viral ang norok jodi saime ya ke screen no norok kaham ke nugui tama kana aboni video ni link ang description box o riwi rinai norok a jaga link o habui nadi kaham ke bujinai tabuk je main kok hinkai abo se jeng next video eba aboni olopano Pacheng te los kri borong ni video no nai demano eba ke jeng te borong ni je acting je video abo nugui demano abo te hini kabama borong no bakawa wan sukja tangi hinba thanai je videos khaima jagar o Pacheng te los kri borong ni video belake komno nukha te los kri no bahino video khaima jaga o asuk nugya te Pacheng no bahino video khaima jaga najakliya tei aro kabama borong no wan sukmano je KSM production o channel ni o malik je dara te Pacheng te los kri borok ni kesaro kuno muksa hamia eba ke walai mung kuno kok hamia salaima da tongkha aboni bagai dia Pacheng te los kri no naliya abo te hine kabama borok no wan sukjak te norong ni je wan sukmani abono kaham ke clear khane bagai ang nije no KSM production o channel ni dara bai bono ang contact khaikya Pacheng te los kri borok no jengte borok ni video no nai demano te nuda nukno bong ni bagai kaham hamia ang o dara bai kaham ke kok salakya te norok screen no kaham ke nadi KSM production o channel ni o dara botamo saka Pacheng te los kri ni bagai bo kaham te hamia da saka tamo saka abo norok kaham ke screen no nai nedi bono angno sekang message khakya je bano sinoi mana bagai ani detail kisa bono rika abun ola bono ang odarano saka kaisa bujiwi mana bagai bonang chikoncha kok saka dara nung thanai bosoro los greni bahino kaisa record khanaka haipono nung los greni hinkai nini film eba video khaima jaga chance rika tabuk jeng Pacheng no nukha bini kaisa record khanaka haipono nung Pacheng no hinkai nini video khaima jago tangai nung bono naliya tangai nung bono chance riliya abo te ni ang odarano bujirina bagai kok saka aboni ulo odara saka Pacheng ni sori belai hamya angjak te lokurong ni sori mungte chuba nangu bini sori rok hamke viewers rok ni request tongke ulo naharna hinai wansuk tongo tabu bono kisa res khairoi tongniu mane odara ni kokti hinke Pacheng ni sori tabu belaki chayangjak te norok jodi Pacheng no chajagui tongkhanke norok ni je chajakmani hamjakmani bagai ang tesa norok ni bagai Pacheng ni je video no tubuna bagai try khainai te bono dati no tubunai abuti hinmani ko norok hinkai kaham ke no semangana Pacheng no
KSM Production o channel o bini short movie tangi nukliya bono tangi najakliya hinkai o dara kaham keno saka pacheng ni tabuk sorry saya angja tei bini sorry hamka hinke bobahno bono tubuna bagai wansuk tongo abuni bagai bono tabuk isa reas khairoi tonu abudi ni bo saka abuni olon ke ang o dara no saka dara tabuk los kreni video bahna aseng nukliya bono hinke nini channel o tangi najakliya te los kri biang thangka abuti hini ang o dara no saka apro hinke bahano saka los kri ke family ni bagai kisa busy mainly ang niji se belaki busy eng tongma bai weekly video remind yang tongkha khaklayo tabuk weekly video rui manana hnai hinke norok ajaga kamge buji khana te bujia khunke ang norno sauna chini da los kri hinke bo khoroksa kabo kaja abuni bagai bo kisa bini family wo busy ngi pharmano abuni bagai bo short movie ro khanani time maya hani sauna abono ta main kokimke tei odara saka bo niji bahna tabu kisa time rui manja bijing tongkha ni bo sak no saka abuni ulofano norok ni je chajak mani tai je norok borno support khaimani bagai odara saka ang norok ni bagai je tabu weekly abake saptawo dati phat video tu bona bagai wansuk tongo tin norok dati phat ani channel regular video bahno naimanai abuti hini odara onek kaham kok kaisa sawirika video ni main kok abono KSM Production o channel ni dara saka pachengno ang ani next video rogo naharnai bini tabuk sorry chaya bono tabu ang res khairiwi tonika abuti hini saka te abono lo loss kari hinkai bini family wo kisa bijing tomon bagai bo short movie khana bagai nijino time manya ngi tongkha abuni bagai bor khorok sate khorsano time rui manya tei odara KSM Production o channel ni je malik odara bahno bo bahno nijino kisa time rui manya abuni olofano bo norok ni hamjang mate support khaimani bagai bo saka ang tabuk weekly abake regular video upload khana bagai try khainai te norok no mune rinai abake comedy khana bagai dati phat norok an channel lo tebo video kaham ketal to bunai nai manai abuti hini odara saka tei bo last kok abu bahno saka norok jodi pacheng te los kre bor khorong ni video no nanya musung khake norok borono support khaji hini saka tangi hinba norok saimono tabu pacheng ni belakai record hamia abuni bagai norok pacheng no support khagyange belakai sanai te chini da los kre hinke to bini ke family ni bagai bijeng jak bojori free khake bo film bini short movie khaima jagao dati phat join khainai te norok jodi pacheng no support khai hamja mung rui tong khake norok jodi KSM Production o channel bahno datino norok pacheng no nugui manai bisi ler galak datino norok nai manai norok jodi support khalai tong khake te abon sanai norok ajagao sudo pacheng te los grino simi support khaima bayinglak special je KSM Production o channel ni odara no bahno support khadi te last borok tongo chini kotra bai ni bihing no bahno support khadi te chini kucha bai ni bihik je basi no bahno support khadi abuti khina norok khorasana jotona support khadi te borna hamja mungridi te sha KSM Production channel te borok family kaisa ngai jena comedy abake moni korok tebo khlaiye je kaisa jena motivate video phonugei kaham tebo video to wi mana bagai abono hamja mate support khai toni borok no sanai last kok ani phachingte joto borok ni no wasa hamya saya angai borok kaham phano hamya kubul mano abakai mistake angai mano abuni bagai ekbar saya je mistake mano pogui te wasa kahni lama thangi mana bagai chance rina nango abuni bagai lokoni thani wo nini ani support nango je abuti hamya jaga kubul jag abuti kai borno jeng support khai kahni lama wo tlangi mana bagai borno chance rina bahno nango norok jodi pacheng ni je mistake saya mano nakarla siri tese bono kahni lama thangmana bagai support khagyange belake sanai tangi hinba joto borono wasa mistake ngi mano tabuk norok support da khai pacheng no comment khaina tapokdi tangi hingai borok ni je saya je mistake mano abono mangse yasi suri kok sai tongla hingai a borok hingai bahkete buskango agugi manai aboni bagai bekhani je joli mani te na selebone abono bat khai jeng pacheng no tesa chance rina nangwe abake bona tesa bekha bage support khaye kahmni lama tobu de mano abose chini wan sugma tei chini naimung
Abon bagai no ang sabono rok jotono jeng bachengno tesa support khaye tesa kamni lama tubuna bagai jotono support khaye hinmani kok sabo. Amsuk samuni olopano baksa borok kahamke bujimanya anggai tongkhangke ang norokno kaisa example rui kok sajemona jeng jodi madhyamik exam ebake class 10 ni exam rima jorao a jora jeng fail khangke chini ama babu jengno ta pordi hinida sano ebake tesa kahamke pordi hinida jengno support khaino abo norok kahamke wansuke comment khaji tangi hinba jeng jodi exam fail khangke chini ama babu pulia hinke belake joli jangnai phiaba aboni salja salani olo hinke chini ama babu jengno sanai nang tesa kahamke poriwui pass khadi tesa college kaham thang poredi tebo degree kaham thangai khaladi abuti hine je jengno tebo support khainai abo jodi nor an kono bujiman khangke comment khaina tapogdi jodi bujimanya chajakli hanke ani kongno ignore khalai bat khairidi।